Črievička, zostala mi plniť črievička. Je taká máži, len tá, ktorej patrí. Čiriko dobíral. Zo Zlatej krajiny. Jako čupala. Úlohe pyšnej Dory. Sarkové Jasová. Úlohe úžasnej Macochy. Karinka Ďurianová. Úlohe jej dcery Nory. Nemôže byť bez principála. Ani dnes bol Filipka Tomahawk. A nesmeli chýbať ani Ľudská, Aminka. Deti, ešte sa všetci naraz krásne pokloníme, dobre? A nezabudli sme na niekoho a na niečo? Zabudli sme v hlavných úlohách. To najlepšie nakoniec predsa nie. Čiže v hlavných úlohách účinkovali v úlohe princa Stanko Helemy. a v úlohe krásnej Popolušky Evka Terečková. Stále sme na niečo zabudli, na našich najmenších, poďte ku nám. Poďte. Takže milí naši najmilší, my vám všetci spoločne želáme aby sa vám
Jakou? Dajte! Aby vám peničky nebyly horely. Takže ešte raz. Šťastné a veselé Vianoce! Marně se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystá. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Na ty, kdo s cílem zlým chtějí tvou dráhu skřížit. Šetři si oříšky pro chvíli zlou, kdy sám si náhle přiznáš. Život je pohádkou nedopsanou, vše stát se smí jen třikrát. Snad ti to může znít dnes jako bláznovství. Věř mi, že